Мингирашка болсун, хурметли жамагат, эфирде жаңылык ба, студияда Жүккалан Руслан. Озган күлледе республикан ичинде болган эмбаганалы жаңылык маанысынан кыска капар айтып билдирерге издейбиз. Шымал Кавказ регионуна жаңы башчы Александр Анатольевич Матовников салынганды. Түнөнө кибидедени байрам күнүндө жолдо жүрүүнү жоругун саклай амалыкчылар менен катты күрөштө жан берген жигитлерге эскертме ачылды. Римгорка элде жаңы мечгитине иштенүү башланып, аны биринчи ташын республиканын муфтии Бердиеваны Исмаил Хажи салды. Озган күлледе Кавказ федерал округуну тамадасы аушунду. Аңа башчыга Россия Федерациянын президентини ышанылы адамы Александр Анатольевич Матовников салынганды. Жаңы башчы Шымал Кавказда милletлерин арасында шоқлуктун бирикмекликни бегиткени була бирге социал жашауларын да эгилендирирге күрөшүрүктү. КИБДД куллукну байрам күнүндө Карачай Черкесияда жорукну саклай жан берген жашларга эскертме ачылды. Түнөнө Черкес шаарында УКИБДНын мекамына алынды. Куллуктарын бардыра законуну жорукну бузганлар менен катты күрөштө жан берген жигиттерге эскертмесин ачтылар. Берече жылға өлген жашланы үйдегілері, сәбилері де келген әлді. Алана алында республиканың ватысыны министрінің заместі теле полицияны полковнигі Середа Александр, Савченко Иван Михайлович сөйлештілі. Кибідіні құлықшыларыны арасында игі ішлеген жашлаға да Крал Сауғалабла мақтау грамат ала берділі. Жылуыны аяғында келген адамла өлген жашланы сейлерін көре ескертмеге Гопка қансыланда салдыла. Арт көзүлдө транспортунун көплүгүнөн жолдо жүрүүнү жоргун бузуп, чарпууларга түшкөндөр көп болгондур. Артык да бек жайгы көзүлдө солурга келгенде тау жолдо аушуларга барадылар. Дамбайга тебердиге аркызга келгендердин саны өсөдү. Анын себебине жолдо транспорттун чарпууларга түшкөндөрдүн саны да аслан болгондур. Сактыкка чакырды 35 жылны автоинспекцияда кулукта иштеп турган Россия Федерациясынын КИБДДсине айырма кулукчусу Кобалланы Мурадин. Bağlı kardeşlerim, yeşerim, bayramla alışlayma, barımızda da büyük sağlık dileyim, sağlık, tınçlı, eselik. Yolda çarpımsız aylanırsa Allah onasın, versin başına da Allah sağlık versin. Talacılı'nın Karaçay Çerkes Respublikanı Gaye Kulluğunu tamarası bol işlep durgan Savçınkı İvan Mikhailovich'la birge işlegendi Muradin. Tengle birbirlerine tümesiyle köp zatın eslerine çürüldü. Мне пришлось поработать руководителем Государственной инспекции безопасности дорожного движения 10 лет. Повезло, что я могу поздравить своих бывших коллег, потому что я все равно за них очень переживаю и отслеживаю о их результатах работы, о их деятельности. Я обращаюсь ко всем сотрудникам ГИБДД и хочу их поздравить с этим праздником и пожелать им здоровья, творческих успехов, благополучия и всего самого наилучшего. Мурадини баш билими барды. Россия Федерациясынын МВДсинин сыйлык кулукчусуду. Карача Черкесиянын мактаулуу транспорт кулукчусу эмда юристи деген сыйлык атланы жүрүтөдү. Россия Федерациясынын МВДсинин мактау грамоталарына талайына да тыйыштуу болгонду. Биз да аны бу санагат байрамында алышлайбыз. Улу саулык эселик тежейбиз. Чочулан Ахмат Харченко, Руслан Жаңылыкла. Биздин кралыбызда көп сабийлери болгон үйдөгүлөргө улуу болуштук берилди. Үч сабийи болгон жаш үйдөгүлөргө ва үй иштерге жерлерин үлөшөдүлө. Карт журт элде бу иш калай барганына Халкешлан Зумрат капар айтады. Карт журт Карачайынын эскелеринин бириди. Тау өзөлдө орналганы себепли түз жери да азды. Алай болса да, элин администрациясынын башчысы Өртөлөн Артур бу ишке улуу эс бөлөдү. Элин ичинде жер тарлык эткени себепли алгыңы совхоздун жерлеринден үлөшүп башлагандылар. Мабайда гектар ва жарым жер, үч сабий эмдандан көп сабий болгонга берилип турат.
эки заявление барды, заявление алсатта карала турадыла. Бу жерни анчун сөйлеп бергенбиз, катында суу бар, жолуну катыды, элде эми жерлерини бирине байысын алды. Жаш үйдегілені мекамбла бажаруға қырал жанымла ұлы әс бөлінгені аланы қуандырады. Үйшілерге жер берілгені біле қалмай, ачқа болушылықты әтеділі. Халкешілеріне Зумрат Бердилан Расул, Қарачай райондан жаңылықла. Әнді уақ ауа болын ба рекламаға тыңылағыз. Вчера забежала в ювелирный магазин 585 «Золотой». Такие красивые сережки себе купила. Чтобы у тебя силы по магазинам бегать. С такими-то нагрузками. Нагрузки выше, а цены ниже. В ювелирной сети 585 «Золотой» всегда цены ниже. Мини таулы жұртубызда тамла күшлі жаңырла, Элия Буз, шымал күн батыштан жел күшлі ұрлықты. Хава кече 15-20, күндіз 25-30 жылы. Таулада да жаңыр хаваны кече 10-15, күндіз да 17-22-ден жылы болырға қоярып түлді. Черкескеде қысқа жаңырлы Элия, іссі сынарықты. Хава кече 17-19, күндіз 26-28 жылы. Модная, стильная, долгожданная коллекция курток и плащей в магазине «Вятские меха». Шубки со скидками до 50%. ТЦ «Панорама», первый этаж. Римгорка Эльде Джанги Межгитни Тамалын салдыла. Аннан толырақ бұқа парбызда айтабыз. Күнден күнге республикана эллеринде ариу жаңы межгитли ишленіп, аны ичинде жаш адамла картла да Аллаха кулу этедили. Гитче Карачай районуна Римгорка элине межгити эски да болуп тарлык да этеди. Халкыбызны белгили уланы академик Алим Тамбилан Хасанны жашы Аубекир жаңы межгит ишлерге кесин разылыгын билдиргенде аңап уллу бүсүрүү эттили. Межгитиңе не тейим деп сордум алай, мол межгитке. Сонра мен далай сордум, ол не тейим дегениңе бағасы қалай болды дедім де. Алай сорғанды, қалай бір десең, алай бір айтып етті. Далы есе, ремонт етейік, минарет салайық, қайдан жатма салайық, арбазын жараштырайық, бұруын дедім де санадым. Сонра алай санасам айтты, оғай деді, бұ ескі шықты, мұны бетте шықмаз, тарды былай деді де. Сонра алай айтты, жаңым ешілейім деді алай айтты. Миллет жиылған жерде республиканы муфтии Бердилан Исмаил Хаджида кесіні разылығын білдіре бүсіреу әтті. Миллет үші деп, Аллах үші деп, жер үсінде межгіт ішлесең, алайда құллуға тіледі. О құллуға әткен сағатта дуа тіле кетіледі. Ол барысы да суаплығы аңға барып тұрады. Аллах күш қару берсін. Жерсі егіз атны немете тұраса. Миллетнің ішінде сеніче білімі фахмусу болған бегез адам барды. Bu, bu nemede vardı, bu kral canında nemeti bu zvaniyalar başta akademikler. Barında algansa körgense, en dandan dışında ma bu din canında da mavliyet etürasa da, мұннан ұллы иге еш жер үсінде жоқты. Аллах күш қару берсін. Римгорка әл жылдан жылға кеңнері жаңы үйле ішлене барғаны көрініп тұрады. Адамлы айтқаларына көрі жаңы межгіт бек керекле еді. Аны әске ала, милеттен даразылық алып Тамбилияны Аубекер ішіне қолға алады. Бүгінлікте не қағытларында жараштырып, ішіне Аллах айтса башлағанбыз. Неме ұллы гиару межгіт болуқты. Бір мекінде 80 адам сыйынырча, аны тұшында да мекемлары оразада ұза шығарға, башқа затлаға да ол керекті затлаға жетішір, шалай мекемлары да болуқты. Леме төп-тө кереге біле машинала салыр жерді қоябыз, аны тұшында да бұлайда орамла да еркінірек тілі ары жанда да барда лайтса келген адамла машиналарын салып кереча хисап болмықты. Құрмалық да етіп, тілекле да тілеп, шілеп башладық. Көп созмағалай, мұтымыз алайды маблай жиылып ашылғанына құрмалықлы етіп қуанырча. Римгорка әлде жаңы межгітні фундаментін қазып, аңа бірінші ташын салдыла. Аллах айтса, миллет бірге жиылып, Тамбилияны Аубекеріні күчібілі, қысқа заманны ішіне жаңы межгіт ішленіп қайырланырға берілір деп көліпізге келеді. Халкешілені Зумрат, Халкешілен Ахмат, Харчин Каруслан, Гитче Қарачай район, жаңылықла. Көптен бері аты мақталба айтылып келген Қарча атлы саби ансамбліні филармонияда концерті болды.
Халқымыздың атына сыймақтау келтіріп, құру кешімізді болмай, тыш қыралыда да аты белгілі болған қарша атлы Саби фольклор ансамбліні филармонияда концерті болды. Анымла бірге концертті жырны, театры деген жыршы қауымда жырлады. Сәбиләнің кешеліктен бізді бұрынғы төсеулерімізді үреткен бек қиынды десек, яңылық болмазды. Школда жаңы барып башлаған Сабилеге аны аңлатқан да, үреткен да тыныштүрді. Хар күн сайын ансамбліна кетсе артистлері иңірге 2-3 сағатны тепсеуге келіп, үреніп филармониядан алай кетеді. Аланы әріу 2 тепсегілеріне ома бүгін сахнада тепсегілері шағатлыға теді. Сәбиләрі Алай әрі төпсегілеріне аталабыла анала бек қуанадыла. Артық табек ансамбліні басшыларына ұлып сүрі өтеділі. Біздің сәбетшілері біз күн сайын бері келіп, төпсерге жырларға үреніп, бек қуанып қайтадыла. Тамара Магомедовна бұла, Чурай Смайловичке де бек разы біз бары бізді. Біздің сәбилері бізді төпсерге үретіп, қайдан қалған әдетлеген намысыға үретіп, Алай әткендеріне бек разы біз. Мабу филармонияда руководительдеге да салғы осуға, мабылай қарачай ансамбль етіп, бұлада республика біздің бетін шығарып шығалай етіп құралы. Тудық жұғын бері жүргенде 4-5 жыл болады. Ну, Чорабла Тамара Магайдмедовнаға прямо Аллах салғы осендіп берсін. Алла не замалларын, не кесілерін аямай Аллабла күрешкенлеріне күн кечеді мен. Ұлы бі сүрі өтеміз, бек қуанабыз. Біздің милетте бек бар тұтқан жашыларымыз да барды. Алаға бұлай бір кесек спонсор шығатып болушыларын да үзілейбіз. Ну, кесіміз де күрешеміз, бабушқала таналала. Аллах саулығы өсерлік берсін. Біз сағат ұшқа тепсеп шыққан Байланы Мұратқа түреп, анымыла ұшаға тәбіз. Тұшқыралға да шыққан біз, Турцияға барған біз, Россия инсталлизасына да барған біз, Москваға барған біз, Анапаға барған біз, Сочиге барған біз. Северный Кавказны республикаларына да барғанбыз. Кесегі заман өткелі біз Владикавказға барып келгенбіз. Анда әрешуледе бірінші мест алғанбыз. Бүгінлікте сақнада бұлай тепсеген жашықлы артта ұлы босола милетімізден атын айттырған Крал тепсеу ансамбліде тепсеп, конкурсларда, фестивальларда кестерін көгістіріпті. Сыйбысыны мейік дәрежеге шығарылыпты. Концертіні ақырында ба, бүтөк тепсеу үшінен барысында да филармонияның дирекциясы Республиканың культура министерствосы да артистлерінің мақтау грамоталабыла алғышладыла, сауғала берділі. Сөтсіон Ахмат Харченко, Руслан Чаңылықла. Бағалы қараушыла, біз мұныба жаңылықларымызны бошайбыз. Сіздің ба ингерге берулерімізге қарарға чақарабыз. Сауғалығыз, әзен көрішейік.